Спорт уонна култуура тыа сиригэр республикатааҕы фестиваль төрдүс сылын буолар. Илин эҥэр улуустарын кыра нэһилиэктэрин иккардыларыгар тэриллэр күрэс Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин сиригэр-уотугар саҕаланна. Икки күннээх культура уонна спорт түһүлгэтэ Чурапчы Төлөйүн, Амма Миһин, Таатта Тыараһатын, Мэҥэ Хаҥалас Баатаратын, Хаҥалас Төхтүрүн, Уус Алдан Хоротун бастыҥтан бастыҥнарын, быһыйтан быһыйдарын түмтэ. Нэһилиэктэрин чиэһин көмүскүү кэлбит дьон мини-футболга, саахымакка, дуобакка, остуол тенниһигэр, волейболга, баскетболга илин-кэлин түһүстүлэр. Бэйэбит үчүгэй бэлэмнээх кэллибит, настройбут күүстээх. Онон бириистээх миэстэ тиксиэхпит эрэнэбит. Дьиэ хаһаайкаларын бииртэн биир кэрэтик симэммит минньигэс астаах мааны сандалылара, уран тарбахтарын оҥоһуктара дьүүллүүр сүбэ, көрөөччү да хараҕын халтарытыах кэрэ көстүү. Хоро нэһилиэгин хаһаайката Таисия Базарова улахан уолун Дархан 12 сааһыгар аналлаах сандалыны бэлэмнээбит. Дьоммутунан бүрээт хааннаахпыт, оҕолорум бүрээт хааннаахтар. Ол иһин була бууза оҥордубут мясной блюдаҕа. Балыкпыт балык аһылыгар булаана майаҕас балыгын булан фаршируйдаан буһардыбыт. Оҕо төрөөбүт күнүм буоларын быһыытынан бу снеговик мучной өттүтүгэр. Уонна төрөөбүт күннээҕи үксүтэ оҕо минньигэһи сөбүлүүр дии. Ол иһин аспыт минньигэс буолар. Бу курдук икки күннээх спорт уонна культура тыа сиригэр фестиваль олус сэргэхтик саҕаланна. Саамай кылаабынайа түмсүүлээхтик ыытыллара сыллата биһирэнэр. Нэһилиэк бары араҥата оҕолортон саҕалаан эдэр ыччатыттан, орто саастаах дьаахта дьоннортон ханна эрэ нэһилиэк бары түмсэннэр бу күрэхтэһиигэ кыттаарылар күн аайы бэлэмнэнэн, күн аайы дьэ бу туохтанан сүрдээх дьону сүрдээҕин сомоҕолуур эбит диэн. Ити саамай сыалбыт сорукпут онно сытар. Ольга Шепелева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.